Reilen, diolch yn fawr I ti am ymuno gyda ni joio'r sioe heno, dwi'n siŵr wneud I. Diolch yn fawr. A drwy'r wythnos, ni wedi bod ar daith Ysbrydion, ledled Cymru, ac mae'r daith yn dod I ben heno yng Ngharchar Biwmaris. A hynny trwy lygaid Owain Llyr, cyflwynydd radio lleol ac un o ymchwilwyr paranormal Cymru. Dwi anghariad yn perthyn i'r grŵp Haunted Expeditions Wales a da ni wedi bod yn mynd draw I Garchar Biwmaris I ddechrau fatha aelodau o'r cyhoedd a wedyn nathon ni ymuno fo'r grŵp ac mi nes I ddechrau ffilmio'r profiadau oedden ni'n I gael yno. Mae Carchar Biwmaris ar yr olwg gyntaf pan mae'n dywyll yn le eitha dychrynllyd. Mae'n rhoi ias lawr eich cefn chi. Da ni wedi gweld pethau reit od yna yn y dydd ac yn y nos o ran cysgodion, teimlo bod yna rhywun yn gwylio chi. Hefyd mae lot o'r criw a bobl sydd wedi dod yna ar y noson wedi bod yn cael profiadau gwahanol. Maen nhw wedi bod yn teimlo'n emosiynol, maen nhw wedi bod yn hogleuo gwahanol bethau yn yr awyr, clywed syna ac gweld goleuadau fel orbs a pethau fel yma yn yr awyr. Un o'r llefydd mwyaf brawychus am o'n I yn y carchar ydy'r gell gosb, y lle ola i'r carcharor fod yn aros cyn cael ei grogi. Y teimlad o ddiffyg gobaith a mae bobl wedi bod yn mynd I deimlo'n sâl yna. Ar ôl bod yna am chydig o funudau, maen nhw eisiau gorfad lawr a da ni'n clywed sŵn pethau'n cael eu llusgo ar hyd y coridorau. Castell Biwmaris ar noson Calan Gaea, lle I wasgoi heno yn bendant. Ac ni'n aros yn y gogledd ac os I chwilio am rywle I fynd ar Ynys Môn Fôn.